Yay! Ano mo naman to? Wow! Thank you! Wow! Woodstock! Galing po to kay Ira. Thank you! Next! Galing to kay Mama. Ano naman to, Mama? Wow, may short ako. Pwede na akong gumala, baby. Wow, ang cute to. Thank you, Mama. Ano naman itong isa? Galing kay Ate. Kay Baby Lira, kiss, no? Opo. Nakatago yung kiss na. Wow, galing kay Ate. Thank you. Ang dami ko ng jacket, ah. Waterproof pa. Thank you.